Bonjour à tout le monde. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut. En Jésus mon roi. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut. En Jésus mon roi. Il est à mes pieds semble à ceux des bichets. Il me fait marcher. Il me fait marcher sur les lieux élevés. Le Seigneur est ma force. Regardez ce que nous avons là. Les bananes sauvages. Vous avez les bananes qui poussent en bout. Ça. Les bananes qui poussent en bout qu'on a abandonné là. Voilà. Vous avez vu, non, j'ai 3. Vous cherchez 3 comme ceci. Vous mettez 1,5 litre d'eau. Vous faites bouillir. Quand vous avez porté à ébullition jusqu'à c'est bien, vous descendez. Vous prenez maintenant le produit de l'intérieur, la banane-ci. Je vais dire comme ça, vous allez me dire, la banane c'est comme ça. Quand vous avez fait bouillir avec la peau, vous finissez maintenant, vous portez. Quand ça finit, vous posez au sol. Vous enlevez la Elle a résolu 3 problèmes. D'abord, le problème de trois problèmes. Il y a les enfants qui sont mal nourris, la malnutrition. Il y a, ça va augmenter la libido. Donc, grande personne comme petite personne, vous pouvez prendre malnutrition. Ça va augmenter la libido. Et puis maintenant, le jus là, vous allez chercher demi-litre de miel. Puis le bon miel, achetez le bon miel. Vous mélangez dans les 1,5 litre là. Ça va devenir comme vos quêtes. Chaque fois que vous allez boire, vous mettez un citron. Ça va traiter la toux. Tout chronique, tout qui n'est pas chronique, sèche, grasse, tout. Grand thé. Ça va vous traiter la toux. Votre traitement que je vais donner pour la toux. Et venez me poser des questions. On fait bouillir. J'espère que j'ai été clair. Vous faites bouillir et vous mettez demi-litre de miel dans 1,5 litre que vous avez déjà fait bouillir. Vous tournez. Chaque fois que vous voulez boire, vous tiédissez. Vous mettez un jus de citron. Vous buvez. Fini les tout. Je vous aime. À la prochaine, si peut-être.